Apa? Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Enjâ', kèng ta' mèghâ'. Kèng yojuk. Tahu, Cak, guys. Hari gulung, Cok. Cok, Cok, pati lagi. Goreng balap, goreng balap, balap. Leng-leng sè nyaman. Bah. Cong kala', tong, cong lar beritung, kate kala'. Ya, perlu kunaon. Dâ' remma, Cano, marè. Dâ' remma. Dâ' remma kata-kata. Tega. Lah. Sepa, sepa. Hah? Apa di mana, ya? Apa di luar, nah? Sè dimman? Engko' nyekon ya, aku lè kenning. Oh, dimma? Aduh, udah ya, filuk nih, lan jalan dah, ya. Aku udah rem. Nèko songko kenning sala yang mbok endai la. Kennèng, Kak. Kan bakun ngèrèt.